Ai Taata ninkusiima habw'ekiro kya hati. Webale habw'oburungi n'obukuru bwawe. Webale habw'omwoyo wawe arukwera. Webale habw'okunjuna n'okundeeta ha kumanya Yesu Kristo. Ninkukugiza ninkuha ekitiinisa Mukama w'abakama. Webale habw'embabazi zaawe. Webale habw'okuganyira eby'okusiisa byange. Webale habw'okuba niiwe anyakukiza endwaire zange. Ai Mukama ekiro kya hati, ninsaba otaahe mu muhama gw'emisingi y'eka y'owaitu. Oyogyeyo buli kintu kyona ekiresere obuzibu mu bwomezi bwange, n'obwomezi bw'abagenzi bwange, n'obwomezi bw'abazaire bange, n'obwomezi bw'abaisenkuru nyowe. Ai Taata ekiro kyati, nitusaba esagama ya Yesu etaahe mu musingi gw'eka y'owaitu, eyogyemu buli kibi kyona, ekibi eky'okusesa esagama, ekibi eky'okunyaga, ekibi eky'okugobeza. Ai Taata, ganyira buli by'okusiisa byona ebyakozerwe abantu ab'omu ka y'owaitu, abaisenkuru nyowe, ab'enyakabiri, ab'enyakasatu, mpaka ha mulembe gw'ikumi, Mukama. Ekiro kyati ganyira, ekiro kyati ganyira, Mukama. Ganyira eby'okusiisa byona ebyakozerwe omu ka y'owaitu, ebyakozerwe mu buzaarwana bwange, ebyakozerwe abantu abantamanyire, abantarakarorahoga, abaisenkuru nyowe. Mukama ganyira, Mukama ganyira, ganyira okwesarra embanda, embandwa, ganyira okwesarra abacwezi, ganyira Mukama wange okuramya ebisisani, ganyira ai Yesu, ganyira Mukama wange okweruka amabara g'abacwezi, ganyira ai Yesu eby'okusiisa byona ebyankoliirwe okuruga ebyakozerwe n'okuba n'okuzaarwa ntakazairwe. Mukama Ganyira, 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 onyiheyo Mukama, nambere eby'okusiisa ebi byona byansibiire. Onyiheyo Mukama, nambere eby'okusiisa ebi byona byalesere okurumbwa mu bwomeezi bwange. Onsumurreyo Mukama, nambere eby'okusiisa ebi byalesere okusibwa mu bwomeezi bwange. Ai Yesu ganyira, ai Yesu ganyira. Leka omurro gwawe Mukama gwokye buli njegere ez'omunyanzigwa akozeseze kunsiba habw'eby'okusiisa ebyakozerwe Omu bwijukuraine bw'eka y'owaitu, Mukama ganyira, Mukama ganyira obugobya, Mukama ganyira, ganyira ebintu byona ebi twakozere, ebi baakozere nyowe ntakazairwe, ebi baakozere omazire kuzaarwa. Ganyira Mukama, obu baraaba bampongere hali amaani ag'abacwezi. Ganyira Mukama, obu baraaba bampongere hali amaani ag'abarubaale. Ganyira ai Mukama, obu baraaba bampongere Hali ebihangwa byona nk'omusana rundi omwezi, ganyira Mukama w'abakama, obu baraaba bampongere ha mizizo yange, ganyira ai Mukama, obu baraaba bampongere ha buli kisoro kyona, ganyira Mukama w'abakama, ganyira obwomeezi bwange Yesu, ganyira ebi nayetahizeemu omu kumanya n'ebi bantahizeemu omu butamanya. Ngirra embabazi Mukama w'abakama ombungire, kandi oncungule, onyiheyo Mukama onsumurreyo mu buli njegere zoona. Abara bansibiire mu maizi, ekiro kyatereka esagama ya Yesu emaleho ekiragiro eki eki bakozeseze kunsibira mu maizi. Obu baraba bansibiire mu mwanya, leka esagama ya Yesu ekiro kyati ihe ekiragiro eki eki bakozeseze kunsibira mu mwanya. Obu baraba bansibiire hantu hoona munsi, Leka esagama Yesu ekiro kyati emaleho ekiragiro ekyo ekibakozeseze kunsibira munsi. Ai Mukama ekiro kyati leka amaani gaawe ag'Omwoyo Arukwera n'omurro gw'Omwoyo Arukwera gucwe buli njegere zoona ezibansibisize omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama leka ekiro kyati mbe w'obugabe. Mukama w'abakama sumurra obwomeezi bwange. Ai Yesu nyihayo omu kubura. Ai Yesu Nyihayo omu kulemererwa, ai Yesu, nyihayo omu kusibwa, ai Yesu, nyihayo Mukama wange, ebintu ebibaire bitakurubata kurungi habw'emisango eya Sitaani yancwereriire, habw'ebikorwa by'abaisenkuru nyowe, habw'ebikorwa by'abazaire bange, habw'ebikorwa by'abantu abanyabuzaale bange. Ai Yesu ganyira, ai Yesu nganyira, ai Yesu nganyira. Ekiro kyati ninyehakana oburogo obu bakozere muka y'owaitu omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati ninyehakana embandwa ez'omuka y'owaitu omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati ninyehakana okuramya abacwezi omuka y'owaitu omu ibara lya Yesu. Ekiro Ekiro kyati ninyahakana kwesarra embandwa omu ibara lya Yesu. Ninyahakana buli kuraguza, ninyahakana ba kifaaro, ninyahakana byona eby'omunyanzigwa yabiihabiihire abantu b'eka y'owaitu abaisenkuru nyowe okukora. Ekiro kyati nindamya Ruhanga ow'amaani, Ruhanga ow'amananu, nuwe ogu Jehova, nuwe Yahwe, nuwe Ruhanga omuhangi w'iguru n'ensi, ayali aroho, ow'aroho, kandi alibaho. Ogu nuwe Ruhanga wange. Ebya Sitaani nimbyehakana, eby'abacwezi nimbyehakana, ebya rubaale nimbyehakana, amabara agabandukire ningehakana, agakuramya Sitaani. Ekiro kyati nindagura esagama Yesu nenyoja nenfoora w'obugabe. Byona ebibaire biremere kugenda mu maiso omu bwomeezi bwange, ekiro kyati Omwoyo Arukwera nampa amagezi kandi nancungura kandi nansinguza. Webale Mwoyo Arukwera habw'obusinguzi. Webale Mwoyo Arukwera habw'okumpa obugabe. Webale Mwoyo Arukwera habw'okunyoleka amananu. Webale Mwoyo Arukwera habw'amagezi gaawe. Ibara lyawe linyumizibwe ai Yesu. Ninkusiima Taata omu iguru habw'okuba oncungwire kandi onsumurwire. Ninyikiriza ngu binu byona obihuliire kuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.